إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله، وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Бусалба вежарий, вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилла долуш долу хьадис, эцу ийманан декъош ду аьлла хилла долуш долу, эцу декъошна тӀекхиа гӀерташ, уьш довза гӀерташ, цу тӀехь тӀаккха хутбанашкахь къамел деш ду вай. Вай тӀаьххьара дийцира эцу ийманан декъошех, сийлахь волу АллахӀ Дела хьуна везар ду аьлла. И сийлахь волуш волу АллахӀ Дела хьуна везар ду, и везар хӀун ду, цуьнан маьӀна дийцира вай. Эцу АллахӀ Далла хьо хӀун дича цуьнан везар ву дийцира вай. ВорхӀалгӀа дакъа хӀун ду те, кхин тӀаьхьа долуш хилла долуш долу дакъанах ду хьуна Делан Элча хьуна везар, Ӏалайхиссалату вассалам. Бакъдолуш, и Делан Элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза хӀоранна а АллахӀ Дела везар санна, фард хилла тӀедоьжна ду-кх вайн, бусалба вежарий. И АллахӀ Дела везначул тӀаьхьа вайн уггар дукха везаш верг вайн Элча хила везаш ву-кх, Ӏалайхиссалату вассалам. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم». Ай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хьайн уммате дӀаалалахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ахь дӀаалалахь цаьрга. Нагахь санна, аса лайш ша веза бахахь, ахь дӀаалалахь цаьрга, хьайна тӀехь даза алалахь. ТӀаккха шена уьш дукха безар бу алалахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Шена уьш дукха безар бу, нагахь санна уьш хьуна тӀехь базахь. Иштта ала боху вайга сийлахь волчу АллахӀ Дала, бусалба вежарий. АллахӀ Дела везий вайн, Делан Элчанна тӀехь даза дезаш ду-кх вай. Дела веза бохуш, Делан Элчанна суннат Ӏаддитина делахь, хӀокху аят юкъа вай догӀуш дац шайн, бусалба вежарий. АллахӀ Дела везар хӀун ду? Эцу АллахӀ Дала ваийтина хилла волуш волу Элча Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, и везарий, цуьнан суннатана тӀехь вазар ду-кх. И боху аша бахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша шу къинош гечдийр ма ду ша, гечдеш верг ма ву ша, къинхетам беш верг ма ву ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь билгалдоккху вайн, бусалба вежарий: «لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين». Шух цхьа а ийман диллина ма вац шуна, боху вайн Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нагахь санна ша везар шен делла а, шен ненелла а, шен доьзалалла а, дуьнен чохь шен мел везаш волчулла а, нагахь санна ша везар цуьнан лакхара дацахь, нагахь санна шу цхьа а ийман диллина ма вац шуна, боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела эцу хьадисо хӀун гойту? Вайн уггар дукха везаш верг вайн Элча Мухьаммад хилар гойту, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. فالرسول عليه الصلاة والسلام يستحق المحبة بعد محبة الله. Бакъдолуш АллахӀ Дела хьакъ хилла ву-кх вайна и ша веза, АллахӀ Дела везначул тӀаьхьа, и АллахӀ Далла, Делан Элча везар вайна тӀехь ду-кх. Муха дац и Делан Элча везар вай хьакъ аьлча? وهو من أرانا الله به طريق الخير من طريق الشر. Муха дац хьакъ и Делан Элча везар, и АллахӀ Дала цуьнгахула вайн бакъо евзийтина хилча, нийса хила болуш болу некъ эцу Делан Элчанехула вайн гайтина хилча, нийса боцу хила болуш болу некъ а иштта Делан Элчанехула вайн билгалбаьккхина хилча. Муха вац вай и цуьнан муьтӀахь, вайна и везар хьакъ муха вац аьлча? وهو من عرفنا بالله عز وجل. Хьакъ муха вац вай цуьнан муьтӀахь хила, цуьнан суннатана тӀехь даза, вайна и веза, хӀунда аьлча АллахӀ Дела цо вайна вовза ма вовзийтина. Муха вац и хьакъ эцу балхе а, и бахьана долуш сийлахь волчу АллахӀ Дала вайна нийса ма дина. Муха вац и хьакъ вай шайна муьтӀахь хила, шена тӀехь даза, шен суннатана тӀехь даза, хаза хин долуш долу гӀиллакхаш вайна гайтинарг ма вара иза. Ӏумар ибн Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна, Делан Элчанна тӀевеана хиллера, цо аьлла цуьнга: «لأنت أحب إلي من كل شيء إلا من نفسي». Ай Делан Элча, шен дегӀ доцург, шен са доцург, массо а хӀуманел дукха ма веза шена хьо. Шен са доцург аьлла юкъана хӀунда даьккхина те Дела реза хилларг Ӏумар ибн Хаттабас аьлча, пиччаботтана кхеравелла, ша харцдерг дийцина кхоьруш хьан юкъара даьккхина цо шен са, хӀунда аьлча и са тӀех мерза хӀума йолу дела. И ала а ца ваьхьа, Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга элира шух: «Цхьа а ийман диллина ма вац шуна, нагахь санна шен силла дукха ша везаш вацахь», аьлча, Ӏумар ибн Хаттаб кхийтира, и Делан Элча шен силла дукха везаш хилар. ТӀаккха цо элира: «АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю ша, Делан Элча, ла анта ахьаббу илаййа мин нафси». ХӀинца шен силла дукха ма веза шена хьо, АллахӀ Делан чӀагӀо ма ю ша, аьлла. ТӀаккха вайн Элчано элира цуьнга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ал-ана, я Ӏумар, ай Ӏумар, хӀинца ийманех вуьзий-кх хьо», аьлла. ХӀинца вуьзий-кх хьо ийманех, аьлла. Цундела вай силла и Делан Элча нагахь санна, и дукха везаш вай дацахь, вай ийман дуьзза ца хилар билгало ю шен, бусалба вежарий. Вай силла, вай дегӀан лаамаш елла, вай балха елла, вай даьхни елла, вай цӀенош, вай машенаш елла, вай зударш елла, доьзал елла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, коьртехь хила везаш ву-кх вай. Делан Элча уггар хьалха везаш хила везаш ву-кх, бусалба вежарий. ТӀаккха Делан Элчано вайга а боху: «Ал-ана, хӀинца дуьза шу ийман». Амма хӀетталца ийман дуьза дац вай, бусалба вежарий. Цундела аса хьадисангахь вайна хӀун билгал долу аьлча, и Делан Элча везар, цул хьалхара вай хӀумма хила дезаш дац кху дуьнен чохь. فحب النبي يجب أن يكون أعظم حب بعد حب الله تبارك وتعالى. Беркате хила волуш, сийлахь хила волуш волу АллахӀ Дела везар, везарал тӀаьхьа, цу тӀехьа хила дезаш ду-кх Делан Элча везар а. Цул а дукха везаш латта букъа тӀехь хьуна цхьа а хила везаш вац-кх, хьайн бусалба ваша, хьайн доьзал а, хьайн да а, хьайн нана а, хьайн ваша а. Дуьнен латта тӀехь мел болуш болу, Делан Элчано ма аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «والناس أجمعين», милла хуьлийла иза, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цул а дукха везаш хила везаш ву-кх вай, нуранийн. «وإلا لن يذوق حلاوة سنته». Нагахь санна эттехь вай нисдалахь, и Делан Элча везар массо а хӀуманел а хьалхара вай ца хилалахь, Делан Элчан суннате чам хаалур бац-кх вайна. Делан Элчан суннат, Делан Элчано дитина хила долуш долу гӀиллакхаш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дитина хила долуш долу, вайна дитина хила долуш долу весеташ, церан чам вайна хаалур болуш бац шуна, церан мах вайна хаалур бац шуна, нагахь санна Делан Элча везар уггар хьалха вай дацахь. Сахьлас боху: «من لم ير ولاية الرسول صلى الله عليه وسلم في جميع الأحوال», нагахь санна муьлххаг валахь, и Делан Элча везар массо а шу дуьненан белхашкахь, ша оьгӀазвахана хуьлийла иза, балха тӀехь хуьлийла иза, миччахь хуьлийла иза, нагахь санна Делан Элчанна лууш дерг, Делан Элчано хьехнарг цуьнан хьалхара дацахь, «لن يذوق حلاوة سنته», цо марзо Ӏовшур ма яц хьуна Делан Элчан суннате, боху цо. ХӀунда аьлча и марзо хьан Ӏовшур ю? Баккъала а Делан Элча везачо Ӏовшур ю-кх. И Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, весеташах пайда хьан оьцур бу? Баккъала а Делан Элча везачо. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиллакхаш хьан оьцур ду? Баккъала а Делан Элча везачо хьан оьцур ду-кх. «إن محبة النبي طريق إلى الجنة», я бусалба вежарий, и Делан Элча везар иштта некъ бу шуна иза, хьо ялсамане чу вуьгуш некъ бу-кх иза. «وباب إلى الله عز وجل», веза а, сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Далла тӀебоьдуш хила болуш болу некъ бу-кх и Делан Элча везар. «ودليل على إيمان المرء وإخلاصه», Делан Элча везаш валахь, цо тӀенисво хьуна баккъала а АллахӀ Дела везна цуьнан хилар, ша лелош хила долуш долу ислам дин баккъала а тӀе а эцна цо лелош хилар дӀагойту хьуна цо. Цхьа къонах тӀевеана хилла-кх вайн Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх: «Делан Элча, хӀай Делан Элча, къематде маца хӀуттур ду дийцахьа», аьлла. Вайн Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما أعددت لها», аса къематден хӀун кечдина алахьа ахь шега, аьлла. Къематде боккха Ӏилма АллахӀ Даллахь бен дац, сийлахь волчу АллахӀ Далла бен хаьаш дац, и маца хӀуттур ду. Цундела Делан Элчано хӀокху хенахь хӀуттур ду ца аьлла, хӀунда аьлча Элчанна а хаьаш доцу дела. Амма Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ахь хӀун кечдина аса къематден аьлла-кх. И къематде дӀахӀоттахь, эцу АллахӀ Дала хьайна гечдан, эцу АллахӀ Дала хьо ялсамане чу вайна ахь хӀун дина дийцахьа шена аьлла. Вукхо элира: «ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة». Бакъ ду, ша дуккха ламазаш деш кхин ца хьегна ша, дуккха ламазаш ца дина ша, я марханаш ца кхаьбна ша цул дукха, я сагӀанаш ца делла ша. Делахь, элира цо, АллахӀ Дела веза шена, и Делан Элча хьо веза шена аьлла. И аьлча хьан вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба вежарий, Делан Элчано аьлларг хьовсийша: «أنت مع من أحببت». Хьо хир ву кхана долчу къематдийнахь хьайна дукха безачаьрца царна хир ву хьо аьлла. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Элча везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Элчанца царна кхана долчу къематдийнахь дӀагулдойла вай. «فجزاء محبته صلى الله عليه وسلم». И Делан Элча везаре бекхам хӀун бу аьлча, цуьнан ийсе дика тӀаьхье хӀун ю те аьлча, أن محبه سيكون معه في الجنة. И Делан Элча баккъала дуьнен чохь везаш хилла волуш волу стаг, кхана долчу къематдийнахь Делан Элчан уллехь хир ву-кх оцу ялсаманен чохь. Мел лакхара дарж хир ду оцу Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам. Делахь а, оцу АллахӀ Дала оцу лайшна йина хила йолуш йолу комаьршонна, сийлахьчу АллахӀ Дала Делан Элча баккъала а дукха везаш хила болуш болу, латта букъа тӀехь болуш болу, цӀена хила болуш болу лайш, Делан Элчан уллехь дӀагулбийр бу-кх оцу ялсаманен чохь. Сийлахьчу АллахӀ Дала царах дойла вай. Делан Элчан лулахь дӀагулдойла вай оцу ялсаманен чохь. Цхьа къонах тӀевеана хиллера вайн Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо элира-кх: «يا رسول الله, ай Делан Элча, لأنت أحب إلي من نفسي ومالي». ВаллахӀи, дуьйцуш болуш боху цо, шен даьхнелла а, шен силла а дукха ма веза шена хьо, Делан Элча. «وإني لأذكرك فما أصبر حتى أجيء فأنظر إليك». Ша хьо дагавогӀу шена ша цӀа ваханчу хенахь. Юхане хьо ган са а тосий, чохь Ӏа а ца лой, ара а волий, хьан вогӀу ша хьуна тӀе. Хьоьга хьажархьама хьан вогӀу ша, Делан Элча. «وإني ذكرت موتي وموتك». Ша ойла еш вара, боху цо. Ша ойла еш вара-кх, ша а велча, хьо а велча, латта букъа тӀера вай дӀадевллачу хенахь, вай шиъ дӀасакъаьстар ву-кх. ТӀаккха гур вац-кх шена хьуна бохуш, эцна гӀайгӀане хилла ву-кх ша, Делан Элча. Хьо а пайхамаршца а, элчанашца а лакхара даржашкахь хир ву, амма ша а ялсамани чу гӀахь, Делан къинхетам хилла, ялсамани чу гӀахь а, хӀетте лакхара даржехь хир ву-кх ша, эцу эхартахь къаьстар ву-кх ша хьоьх бохуш, иштта балхам бира эцу сахьабичо. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара аяташ диссийра: «ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا». Вайн массарна а кхаъ бу кху аяташкахь, бусалба вежарий. Вайн массарна а кхаъ бу-кх. ХӀун боху сийлахь волчу АллахӀ Дала тӀаккха? Эцо бина хила болуш болу балхаман тӀедоссийна долуш долу аятехь хӀун боху аьлча, дуьнен чохь АллахӀ Далла муьтӀахь хилларг мила валахь, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шена муьтӀахь хилларг мила валахь, ша ваийтина хила волуш волу элчанна а баккъалла муьтӀахь хилларг мила валахь, иза уьш хир бу-кх, ша иза дӀагулбийр бу-кх, пайхамаршца а, элчанашца а, сиддикъинашца а, гӀазоташца а, Делан гергарчу нахаца а ялсамани чохь дӀагулбийр бу ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Ай, бусалба вежарий, иза кхана догӀучу къематдийнахь эцце дӀагулдан лаьаш делахь вайна, АллахӀ Дела везийла вайна. Цул тӀаьхьа Делан элча везийла вайна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар безачу нахаца, АллахӀ Делан халкъан уггар безачаьрца, Делан гергарчу нахаца оцу ялсамани чохь дӀагуллур ду-кх вай. Бакъдолуш, эцу сахьабаш, Дела реза хуьлда царна, Делан элчан асхьабаш, чӀогӀа хаза масалш далийна цара, и Делан элча шайна везарехь, и масалш моццул дукха ду те аьлча, баьӀнашкахь диццал оццул дукха масалш дара вай, делахь даимана хан готта йо-кх вайн. Хан кӀезиг ю-кх вайна уьш дийца, царах цхьадерш дуьйцур ду вай, бусалба вежарий. Эцу асхьабаш, Дела реза хуьлда царна, и Делан элча везарехь, и Делан элчан омра кхочушдарехь, чекхдаккхарехь, царна цхьа а дуьхьало хилла яц-кх. Царна цхьа а дуьхьало ца хилла-кх, церан доьзал хуьлийла иза, церан даьхни хуьлийла иза, церан бохк хуьлийла иза, церан синош хуьлийла уьш. Иштта чӀогӀа накъостий гулбина сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн элчан гонахьа. Абу Суфьяна дуьйцу, ша дуьххьара кеста волчу хенахь, Абу Суфьян тӀаьхьа бен иймане веана ма ваций, дуьххьара кеста волчу хенахь, пайхамар цхьа ши асхьаб хьалаьцна, цара цхьаъ вуьйчу хенахь, тӀаьххьара и велале дӀавелла а волуш, цара цуьнга хаьттина хиллера, хьанех аьлла: «ХӀинца хьайн меттана, хӀинца хьо вуьйш ву оха, хьо хӀаллаквеш ву оха. Оха хьо вуьйш ву, хьайн меттана Делан элча а хилийтина, Делан элча ца боху цара, къобал ша ца во дела, Мухьаммад а хилийтина, хьо а хьайн доьзал царна хьайн цӀахь маьрша хуьлуьйтур варехь», аьлча хенахь, эцу сахьабичо элира: «Валлахи, аьлла дуй бу ша, шен меттана Делан элча къохцалг Ӏоттадалуьйтур ма дацара ша, шен меттахь Делан элча хуьлуьйтур ма вацара ша. Цуьнан къохцалг бен Ӏоттур долуш ца хилчий, оха метта шен метте а веана, цуьнан къохцалг бен Ӏоттур долуш ца хилчий, хӀетте а шен са дӀалур ма дара ша цуьнан къохцалг ца Ӏоттадалийта», элира цо. Цул тӀаьхьа Абу Суфьянас аьллера: «ما رأيت في الناس أحدا يحب أحدا كحب أصحاب محمد محمدا». Шен цкъа а цхьа а нах гина ма бац хьуна, цхьа а нахана дукха везаш стаг гина ма вац шена, эцу пайхамар асхьабашна и Мухьаммад дукха везар санна, иштта дукха везаш нах гина ма бац шена. Шайна хьалаваьлла хилла волуш волу стаг оццул дукха везаш, асхьабаш бен гина ма бац шена, царна чӀогӀа дукха везар пайхамар боху. Иштта Абу Суфьянас и аьлла хиллера. Иштта Делан элчан асхьабашех ю хӀара зуда. Ухьуд гӀазотангахь болчу хенахь, цигахь гӀеххьа бусалба нах, асхьабаш а бойуш хьалхиллачу хенахь, хӀо зудчунна да вийна хиллера эццахь, ваша вийна хиллера цуьнан, майра вийна хиллера цуьнан. Уьш байина хуушехь, эца тӀемаш бина хилла йолчу меттиге хьа а еана, Делан элчанах хӀун хилла те бохуш, шен белла хилла болуш болу нах гуш бацара цуьнан. Цо алара-кх: «ما فعل رسول الله», Делан элчанах хӀун хилла дийцина шена. Делан Элчанах хӀун хилла дийцинчу бохуш ма беттара цо, шен да а, шен ваша а, шен майра а веллашехь, хӀетте уьш гуш бацара цунна. Делан Элчанна цхьа хӀума хилла хиларна кхоьруш яра иза. Вукхара элира: «АлхьамдулиллахӀ, Далла бу хастам, Делан Элча маьрша ву, гӀолехь ву иза, хӀумма хилла вац хьуна иза», аьлла. ТӀаккха цо элира: «Гайтайна шена и Делан Элча жима бӀаьрга, билггал и дийна хилар гайтайна шена», аьлла, и Делан Элча шена гинчу хенахь: «كل مصيبة بعدك جلل», муьлхха бала хуьлийла иза, хӀуъа бала хуьлийла иза, хӀай Делан Элча, хьо дийна валахь, биснарг бала бай бу-кх шена, и бала бац хьуна, Делан Элча, хьо маьрша хилчхьана аьлла, иштта аьлла хиллера цо. Иштта дукха везаш хилла-кх Делан Элчан асхьабашна а Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Аби ТӀалиб Ӏеле хаьттина хиллера, Дела реза хуьлда цунна: «كيف كان حبكم لرسول الله عليه الصلاة والسلام؟» Делан Элча везар муха дара шуна юккъехь аьлла. Цул тӀаьхьа Делан Элча дӀа а ваьлла цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, тӀаьхьа баьхкина хилла болуш болчара Ӏеле хаттар дина хиллера: «Муха везара шуна и Элча?» аьлла. Ӏелас элира: «كان والله أحب إلينا من أموالنا وأولادنا وآبائنا وأمهاتنا». Вай Делора, аьлла, Ӏелас элира, вай Делора, и Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн даьхнелла а, шайн доьзалелла а, шайн дайшалла а, шайн наношалла а, шийла хила долуш долу, хьагвелла хьо тӀаьххьара лечу замангахь шийла хила долуш долу хи, оцулла а дукха везаш ма вара шена, аьлла. Ай, бусалба ваша, хьуна дӀахаийла. أن من أحب شيئا آثره. Шена дукха деза хила долуш долу хӀума цо хоржуш хилар. Шена дукха везаш хила волуш волу стага, нагахь санна шена цхьаъ дукха везахь, цо бохуш хила долуш долчу хӀуманна тӀаьхьа волуш хилар. Вуьштамма багахь Делан Элча веза бахарх а, шена везаш хила волуш волу стаг цо веза бахарх а, цо бохуш хила долуш долчун хӀума муьтӀахь и вацахь, цуьнан накъост и вацахь, цо шен къамелехь хастуьйсуш ву иза. فالصادق في حب النبي صلى الله عليه وسلم من تظهر علامة ذلك عليه. Баккъала а, Делан Элча ша шена дукха веза бахахь, цхьацца билгалонаш гучуйийр ю-кх цуьнан тӀехь Делан Элча везаре. Делан Элча везар, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба вежарий, цуьнан билгалонаш вай тӀедогӀуш хила долуш долу хутбангахь АллахӀ Дала вайн пурба лахь, уьш юьйцур ю вай. Вай хьалха йийца а йийцира и билгалонаш, бусалба вежарий, ладуьйгӀира вай, пайда ца ийцира вай. Элира вай цигахь уггар хьалха, Делан Элча везаш хила волуш волниг а, Делан Элчан суннатан тӀаьхьа озор ву аьлла билгалдаьккхира вай цхьа билгалонашкахь. Делан Элчан суннатан тӀаьхьа озор ву, Делан Элчан суннаташех. Уггар чӀогӀа хила долуш долу суннаташех ду, ай бусалба вежарий, Ӏуьйра ламазе жамаӀате эхар аьлла билгалдаьккхира вай. Эцу Ӏуьйра ламазе вахар Делан Элчано моццул деза дийцина дийцира вай. Ӏуьйра ламазе ца вар и тенах тарвелла а дийцира вай. Амма, валлахӀи, биллахӀи, тӀекхетта накъостий вайх бацара шуна, бусалба вежарий. И Делан Элча везнарг бен, и Делан Элчан суннатан тӀаьхьа везнарг бен, дуьнен чохь ирсе хир вац шуна, кхана долчу къематденахь ялсамане цуьнан хир яц шуна, хӀунда аьлча, والعاقبة للمتقين. Ирсе хила йолуш йолу тӀаьхье АллахӀ Далла муьтӀахь хилчарна ю бохуш хилча, сийлахьволчу АллахӀ Дала, ткъа АллахӀ Дала нагахь санна Ша шайна веза бахахь, Шен Элча везийла шуна, цуьнан муьтӀахь хилийла шуна бохуш хилча, бусалба вежарий, ма хьара шу дийшина. Ай, бусалба вежарий, сийлахьволчу АллахӀ Дала даош хилча вайна, малош хилча вайна, тӀеетташ бомбаш йоцуш маьрша Ӏаш хилча, АллахӀ Делах эхь хета дезара-кх вайна, бусалба вежарий. Дахка дезара вай маьждигашка. 11 маьждиг ду юьртахь. ХӀора маьждигехь, маьждигаш суна дайшхьане дуьйна, хьалелаш цхьанех бу тӀекхеташ нах бац. Вукхарна ца еза те ялсамане? Вукхарна ца веза те АллахӀ Делий, Цуьнан Элчий вай хӀун дан дохку те эцу набарха? Аса кашнаш дийшинчул тӀаьхьа, къематде даллалц эцу каш чохь дийшина Ӏийр ду шуна вай. Тахана Ӏамал яй вай. Тахана кечам бай эцу валан, валлахӀи, мози санна леш ма ду вай-м. ДӀавижнарг хӀоттуш ма вац вай-м. Цхьа а лартӀехь могушалла йолуш ма вац вай-м. Эцу валан кечам беш хӀун дара те? Даимана хин йолуш йолу ялсаманин кечам бай, бусалба вежарий. Сийлахьволчу АллахӀ Дала аьлла маьждигаш дезачарах дойла вай, сийлахьволчу АллахӀ Дала Ша, Шен Элчий везачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.